Nv̀mlat angshv́r nø shì lúng a gǿ nø nìlv́ng rvt wa vlǿ mò gǿ gǿ nø kvt, Rawàng bézì dǿ tiq maq mvkøm gv̀ng Yosep tiq maq, mvgàl taq Piter maq yv́ng kí nø zaqnìn pòng bé maq nøngmaq rvmè tìdung kí. We pèla nvng we mvme gǿ nø, lvshí rvmè lap svng ang mvshø̀ nø we nø tiqpà, kúnì móng yà yv̀ng nø kúnì. We rvgaq svng wedø jø̀mzòng lóng dvzv́r bǿà wae wakà nø táshì. Í we wedø táshì dvgvp, wedø í dvgvp nø rá wedø ni rá we pèla. Diyá mvkø nø rá tiq pè nø wuyv́ng, svra pèla. Weyv́ng, mòngkà zòngcv̄n shv́ng, Rvwàng kàí nø mv́r lv̀ngā lì ló wedø góng køp wedø poq nø wedø góng vkaqshì. Weòng í, weòng mv́r lv̀ngzì weòng mvtúshì rì nø mvshì wedø bana mì wa lé wa táshì rì. Weyv́ng rá mvtúshì mvtiq pè báe. Weyv́ng nø dv̀ngsàr pè íe wa yv̀ng. Wepè nø wedø zà lúng kvt nø zì gø mvtúshvp kvt nø mòngkà zòngshí yv́ng gø v́l mvdaq wa nø mvrìng yv́ng ke ní mi ngvlé yv́nge rvmá chap jòng taq gà lò. Weyv́ng nø rá bézì dø tiq vsùng we lé we. Vsùng wà we vsùng wà dvkeke weyv́ng vsùng shì nø wepè mv̀ng nø wedø shì nø kv́mrà. Wakà shì nø rá wepè la do rá kérá angmaq ngà gø wedø tríshì wedø mòngkà rì nø dvshá ngò we gvp rá. Svra gvbà rá weyv́ng kí nø angpoq angpoq leshì rá kvt, Morrison maq eji shvngø̀mré kèní kvt Kristu shvngø̀mré kí Mos rvp rì weyv́ng kí nø Yan Polo maq werì wedø Yan Polo nø dìré kí màtv́ng wa yv̀nge. Wedø tiqyv́ng tiqyv́ng vl nø warì nvng baqbaq tv́ng. Weyv́ng kí wedø noqshì werì gvzà ráì. Wekvt tiqkǿng dvgø̀ yá pungwà cé nǿng December taq nø Morrison rvp gø tuq ráì, Mos rvp gø tuq ráì kvt nø vrá wedø rvmè tìdùng wà wàngdùng shvngbe noqshì we gø mvrìng nà mè svmaq maq rá lúng kènø, Krismas bóy gvbà ni wá ràe, rwàng døngtáng ni noqshì dv́ngte gø laq kø̀m, noqshì gø laq kø̀m rá wa nø wedø móng du we ni ra nø dongvp rì. Weyv́ng kí nø móng du shaqré wedø rì mvrìng vjìrí wedvgvp nø mò. Wedø lòng Rvwàng wedvgvp gø English zuí dvgø Rvwàng shaqré rì wa zv́ng yv̀ng. Dvgá pv̀n mèzv́ng a yà mvrìng vrv̀m taq. Werì svng gø rá wedø noqshì lòng nø shvlai wedø adø íe wa rì. Wedø tiang lúngò kí nø we wedø kí nø we vzúyaq bø̀n lè wa pè lè nø lèga svmaq maq sháò í nø lèga nø wá dvzv́r e wa we nøt nø vl yà ngì wa ngò wedø shá lúnshì. Kàzí gø Krismas bóy gvbà wà lv́m í lé wà lúng kí nø tiqkíng dvgø̀ yá bìcé dvgø̀ nǿng December í kònglàng pǿ yv́ng e wà lv́m íe wa kvt nø weyv́ng e dvkǿmshì nø weyv́ng e í kèní nø mvnoqshì shaqré shaqtvng mvrìng jì rvkí kut móng du shaqré rvkí kut dongøm rvkí kut kø̀ mì nø shvlai wa rá wedø weni la shaqré rvkí dongøm rì shvngbe kí vlǿ mò nø bèzì tiqcé maq gvzà lǿm yà. Wedø werì shø̀n ò ka dongøm rì shvngbe kí tá yà ngà. Mvgà taq Piter maq mvkøm gàng Yosep maq shø̀n ò kà nø we dung kí nø kàshǿn dì gòng pè la wí nø dongøm rì shvngbe kí táò nø wedø yv́ng e shvngbe kø̀m yv́ng e Krismas bóy wà yv́ng kèní móng du shaqré rì vjì rì dongøm rì shvngbe kø̀m weyv́ng e Rvwàng lèga wà lv́m yv́ng mvnoqshì shaqrì té tiq shaqré shaqdvng kø̀m ré wa yv̀ng e. Kø̀m ré nø weyv́ng e shvngbe rá nø Rvwàng kàru wà lv́m wà yv́ng kèní wedø shvngbe rá yv́ng kí Rvwàng kàru rì wa nø yv́ng kí nø Rvwàng rì mvdøng noqshì ráshà we nø wedang kí íe wa lòng. Weyv́nge wedvgvp nø wedø dvbùshv̀ngkà lvshirì kunø we mapà, usvng mapà, gvray svng dvbùshv̀ngkà svrarì warì usvng mapà, usvng mapà yà. Wedvgvp wedø wa láng. Wemèpvng wedø Rvwàng rì gø noqshì gvzà í lúng kènø dvbùshv̀ngkà svra wa kà wa lv́ng yà. Dvbùshv̀ngkà svra mvdò wa. Wedø kvt nø rá we àng 1550 nǿng to, dvgòrì yv̀ng yà ngà. Àng nø wedø vhǿm nø vhǿm rè kayì. 1550 nǿng kí nø tiq kayì tobaq kayì we vhǿm rè dø vshv́m we shvngbe shaqré pè léshì naq nà we ong. Wedø dvgòrì yv̀ng yà ngà zv̀ng kà. Wekvt nø kanì dvcí gø, tiq dvcí gø, shø gø màchoq dá rò ke shø gø àng lvbá nø choqò. Kvt nø 1550 nǿng we lèga mvshér í nø màmzøng yàng we mvzøng yàng í shø̀ nø vshvt shvlá 18 ní yàng gø wa tiq mv nø 22 ní yàng wa gø shø̀ nø. Wa nø ní yaqdø̀ng ngàí mvzøng kø nø yaqdø̀ng tiqcé maqmè yøp vsvng tiqwal nø tiqkà nø yøp daqì dvgvp mí lo. Shø mvnà mvgà wedø vchoq nò í kvt nø muqci muqkàng wa nv̀mnǿng vshe we gø adø chùmrì nø yøl chvlá tiqnø nø vpú lò kø nø rø kvt nø vsvng shvngbe cè we dí dvgvp. Tokø ní shø zaq rvgaq shvngbe ang lvbán yòng í nø weyv́ng kèní tø̄n wa kí nø rvmè wàngdùng shvngbe nø vkung mvrù lí kvt nø vdøl vdøl wí nø vnà tá pvrá màì búì. Upa kí gø krò wa ya pa kí gø krò we ya nø kà chø̀m é gø yøp mvlú nyà. Chap gá vdøl døl lòng í. Nv̀mdøng vshe ong nø kadv́ng te naq dø she yàng má nø mvshá we. We ong vtø lòng í rvgaq rì we dø yàng má wa dv̀mlv́m rì. Vdøl vdøl lòng í nø we yaq chap gá. Gá dø ke nø pø̀nglap lø she yàng ke nø vkung í dv́ngte nø gwíng dv̀ng wa mvshé dv̀ng wa. Shvngbe í yà mì. Tìcè tìmè shvngbe tìrøt røt nà mì. Gùnglø shvngbe lá ngò. We yv́ng kèní ku mvrìng wá mvrìng gø dvshá ngé svng mvdø taq vdung kà yv́ng gø wedø í yà mì é we, wedø í yà mì é we. Í we shì nø we yà we rvp lá ngà mà wá kà nø mvtá yà ngò we. Wekvt nø vní shø̀m ni lé rvgé bøp shvngà ngà nìnà lá ngò rì. Ngà bøp shvngà dø wervmè tì nø wenǿng nv̀mnǿng she tì yòng í nø advgvp mí rì nø tì tø̀ng daq kè adø mvshé dv̀ng wa íe wa mèlv́nnøng ní. Adø angkè yung yung wa í yà. Rvmè we we wàng shvngbe yung yung wa. Wedø yòng taq angkè yòng taq wedø lang. We yòng ngà gvbàr shvngbe gø. Zvmà sha gø shìkvt nø rvgaq ngí tìkwèrì adø mákè dv́ngte nø ang shvlá nìgø wedø vzø̀mí dv̀ng wa. Taqlap vzúlap ma wa wedø pùshøng ngà bøp mí yà. Weyv́ng kèní nø vgá tvnv̀m dvzv̀r e wa svrarì kóe kóe wa nò nø jø̀ngjǿng ní dárì kadvciq gø kopkà maq bak taq gø bø̀n dárì wa we mayòng dè kvt ngà mí yv̀ng bǿshà wa. Weyv́ng kèní mvnoqshìrì mvrìng vnshìrì téka udø udø noqshì. Mongdu shaqré rì gø udø udø téka noqshì. Dongøm nìgø udø nana nà nø noqshì. Weyv́ng kí tété shat yv̀ngshà. Weyv́ng kaq wedv́ngte nìnà kaya dvt høq í yàng ke vsvng mvshì yv̀ng lòng nø gvzà dá rà íe. Dá rà íe. Wedø ke we mvrìng taq we gǿ lá we rvp lá ngà mé wa kà nø mvtashì yà. Mvtáng yv̀ngò we. Talv́m nø nø wedø mvtá yv̀ng kagǿ gø tiq gǿ gø dèní yagø mvshø̀ nò we. Malaysia yv́nge svra kvsún vbé angkà ngí má angpè í má íe wa ló. Nøng vshè yaq láng yà ngà wa we pè í wa shø̀ nò we ngí tang. We Rvwàng svra pèla, svra shini nø mí kè, mungkà cv̄nshì dvzv́r yà ngà rì. Tuq ráì kè nø Rvwàng rì nø shini shvngbe mvnoqshì kà íe. Íe, mvnoqshì. Kvt nø weni la taq we svra rì nø kadø ku dvbùshv̀ng bv̀nlì taq dvzaqshì yà ngì wa lòng gø chønse shø̀nang daq. Weni la svra rì nø we tiqcé rvzé nøng høq nø vlu gv̀msùng pà we nø màì yv̀ng. We cv̀mlé rì wa wa, shv̀nglé rì wa noqshì kvt nò. Pà vlu gv̀msùng wa we pà gø màì. Wegǿ nø wegǿ zø̀rì. Wegǿ wegǿ nø nònggùn í wa. Tiqcé nícé nøng nø svra rì dvzaqshì yà. Vlu gv̀msùng wa we màì, kagǿ mvzíò we màì yv̀ng. Weyv̀ng vlu gv̀msùng wang, vlu ngòe nø 52 nǿng 3 nǿng 4 nǿng dvgvp kí. Wa wa svra gvbà rìí Rvwàng kvt lèga wá gø pv̀ng lú ngà kvt. Wa kvt nø tiqmø̀n dak gø 2, 3, 40, 50 gǿ gø noqshì lúng kvt nø Trìwàng gùng yv́ng tiq lvbán zùng. Tiqmø̀n nø tiqmø̀n kí lùdàng svmaq maq nøt lúm rì go nø tiq lvbán mòngkà zùng shvngøt nò. Werì lo daq kvt rá we hvncè rá mvrìng rv̀m shvngøt nò. Wekvt rá vní lvbán mòngkà zùng rá poq. Weyv́ng svng rá cv̄nshvm werì lo daq kvt rá werì rá shvngøt nò. Wedø mèpvng werì í lúng kvt nø werì mv̀ng nø wedvgvp nø gv̀msùng wa dø lálv́m bv̀nlì màì. Tvrà bò lv̀mzúng gòlì wa gvmàí yv̀ng wedvgvp. Pà gv̀msùng lálv́m bv̀ntut màì. Iwe laq mùcè pà pàcèò. Mv́n rì pà rìíe. Wegǿ wegǿ cè dá werì cè nvmshì. Wedø cìrí kí wedø tiq gǿ gǿ nø svma maq vlu pàcè zá wedø kí wa mø kí màì yv̀ng. Vlu gv̀msùng wa gø màì yv̀ng. Wedø ang shvlá mòngkà zùng poq lú ngà nø. Weyv́ng shvngø̀n bǿ yv́ng kí mvring rvm svng. Tiqmø̀n kí ní shø̀m gǿ shvngøt nò. Werì rá svra dvzv́r bvk weyv́ng kèní lo vwálrì wedø washì ràe. Weyv́ng kí nø wa weyv́ng kí kalø̀m cèrì vlu zvngshì. Kanyúng kanyà zvngshì. Weyv́ng kí nø lvgong rì pàrì kí gø íe. Vwálrì nø wedø cè lú nò gǿ lú nò dvzvngshì. Gv̀msùng cè gǿ lú nò gǿ lú nò dvzvngshì. Weyv́ng kí rá wemìng taq tø̀ngdøng svra cè í daq svng nø ó bv̀nlì zǿmshú cè nø rá wedø ni rvcà ngò nø werì shøq mò yv́ng kí v́mlv́m nø wedø wervp we svra wáshì wegǿ wegǿ teq zaqshìà. Vmrìng taq svra la wáshì ni wervp gø shø̀m lé tiq rvp ku rvmá wàm. Rvmá wàm chøp nø dø 10, 20 nø høq nø wedø zaqshìà. Chak svra rì svng wedø dvbvng lún daq a we nø 1958 nǿng kèní wa. Svma màcè svra zvng tiqv́n cè zí lú nø. Wezvng kaq nø 20 nǿng kaq nø bvtut dènø dè nònggùn nø wedø shø̀mlé svzøng yà ngà. Akø tolang, dvtut lòng. We Rvwàng svra pèla nø tiq mvrìng, tiq mvrìng svng di nø dvbùshv̀ngkà wa yà ngì ma? E, wa yà. Tvrí dvng wa shì yà ma. Tiqpv̀n, English, American sasvna pèla màbá dø tvrí shv̀ng we yà lè o. E, màbá dø ngmaq lvngà tiq tiq tvrí shv̀ng. Shamùng svra gv̀r nø tiqnǿng taq tiqbaq í ma vri ò nø nø tvrí shì yà. Wedø tvrí shì daq dvgvp nø wedvgvp yukhin ma yukde yàng íe. Byaq ò nø we ò. We Samson maq dø í rè íe. We zv́r rè íe pà Yesu góng mvshǿl rì. Werì byaq ò nø yukde. Tvrí shì yàng nø nø. Ikvt nø, weyv́ng kaq wedø shǿn shvlá kaq íe, ikèní nø Rvwàng rì dvcì svng dvbùshv̀ngkà dvshvng yà ngà we taq nø English pv̀n rì wa dvshvng yà ngà we mí dø Lisu svra rvp gø, Rvwàng pèla gø. Wedang nø Rvwàng svra pèla gø í yà ngì kaq íe. Nv̀mlat nø we pèla í yà. Kvt nø, tv́n tiq lòng yv́ng kaq shá mvyǿng we nø we dvbùshv̀ngkà svra pèla, English pèla shini mvtuq vzv̀ng kaq we Rvwàng móng shvngbe nø English vzúyaq í øp yà ngà kaq íe o. Vzúyaq wa øp yà ngà. English vzúyaq wa shvngbe øp yà. Yo. Iwe English vzúyaq í øp yà ngà we nøngmaq rvmè tìmóng nø Chv̀nggùng kaq gø, taq dvrù tut gø, Nøngmaq vmvt jùngmóng gø gv̀mlàng tvrà nø kaq yv́ng màyv́ng gø dí shvlá høq nø wà yà ngà. Íe we ong gv̀mlàng tvrà mvdøng mò we mv̀ngká nø gv̀mlàng tvrà wa nø kapà kazí nø wò má wa a lì dvgvp shaqrí nø kà pà ngli vzúyaq nø gv̀msùng mèsò mvlv́ng yà ngò yà. Mvlv́ng gv̀msùng nø tìnggá bùrì taq wa wa í kvt nø werì rí mvdv́ngshì yà nø gv̀mlàng í wa tò nø. Vjì laq kaq zí dò íe. Wekè svng tiq gǿ tiqlvp tiqnǿng íe. Tìnggá tiqlvp gú nò rì. Werì gú nò pà í kvt nø gv̀mlàng ní wa wa. Wervt gv̀mlàng tvrà nø dø tiq shvlá høq wò nø tìcè tìmè shvngbe taq shv̀mhǿng dvbà nø wà yà ngà. Wervt nø sasvna rvp rì gø chunchun wa dí shvla yà ngà.